Orang mau dembreng. Emang lu kagak tahu nih juragan gua lagi ada hajat? Oh, jadi juragan abang lagi hajat. Iya, Bang. Waduh, Bang, maaf Bang kedatangan ayah sebelumnya kalau ganggu. Iya. Sebelumnya ayah mau ngucapin salam dulu, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Bang, jalan-jalan ke Buana pulangnya beli lemari. Ini rombongan dari mana, mau kemana, ada maksud dan tujuan apa datang kemari? Oh, jadi abang bertanya maksud tujuan saya datang kemari. Jelas, Bang, kita bertanya, Bang. Bang, begini, Bang. Ya, kayak mateng, Bang, dari Pejompongan muter-muter beli asinan. Saya datang bersama rombongan nih, mau nganter pengantin katanya duduk di pelaminan. Oh, jadi mau nganter pengantin duduk pelaminan. Betul. Emang nikahnya kapan ya, Bang? Tahu dia pengantin. Udah, nikahnya. Oh, nikahnya udah. Iya. Nyari mau duduk pengantin pelaminan. Betul. Bangku pelaminannya gua tebang. Bangku pelaminan ditebang. Kalau bangku pelaminan ditebang mau ditaruh di mana? Taruh di Ambal. Ambal. Oh. Ambalnya gua gulung. Lu, kalau ambal digulung, lu mau duduk di mana? Di kasur. Ikut, ikut. Bang, Hah? berarti lu datang kemari bersama rombongan mau duduk, mau nganterin pengantin duduk pelaminan. Iya. Masuk intinya. Intinya masuk. Bang, asal lu tahu yang namanya hutan udah pasti ada macan, yang namanya ini kampung udah pasti ada jagonya. Oh, jadi kalau mau masuk ini ada jagoannya di kampung? Ada, Bang. Waduh. Lu pengen tahu, tusuk sembarang tusuk ditusuk kena uratnya. Terus? Masuk bukan sembarang masuk, masuk ke sini penuhi dulu syarat-syaratnya. Oh, jadi kalau mau masuk ke dalam ada syarat ya, Bang? Ada, Bang. Lu, ini gimana? Penuhi syaratnya. Bang, ke pasar beli limu, jangan lupa sambal kecapnya. Kalau itu yang lu mau, tolong sebut apa persyaratan. Oh, jadi gua disuruh sebut persyaratannya? Iya. Hah? Gua tanya, Pok. Kasih tahu nggak syaratnya, Pok? Kasih tahu. Tahu katanya, kasih sama lakinya. Baik, Bang, gua kasih tahu, gua sebut nyari udah lumping dari Tangerang ke Dipin mata cari menantu. Hah? Pasang Awas, kuping lu biar terang nih, lu hadepin gua punya palang pintu. Waduh. Jadi kalau kita mau masuk, kudu ngadepin palang pintu. Berkelahi, Bang. Berkelahi. Bro, ini berkelahi, Bro. Iya. Hah? Anapi Ajar jaga. terus. Aja terus. Nih, Bang. Si Heru bukannya sombong. Kemarin dia jalan-jalan ke pasar Tangerang, beli dupa jangan berebut. Perkara ngerubuhin palang pintu perkara gampang, pohon kelapa sanggup dia cabut. Buset. Yang tinggi, Bukan. yang sedang, Bukan. habis. Yang di samping sumur. Eh, itu mah tunang. Gua jadi dia cabut. Judulnya pohon kelapa kan? Bang Nabi, Hah? di paling tersiangan ini kita. Tim paling. Bang, di sana laut, di sini laut, ambil tali jadiin dadu. Di situ nyaut, di sini nyaut, ada baiknya kita beradu. Oh, jadi lu mau ngajakin ngadu? Iya, Bang. Hah? Bro, berantem, Bro. Hajar. Iya, lu mah enak hajar-hajar aja. Nah, iya. Jadi kudu berantem. Ngadem. Bang, si Pitung jago dahulu, kumis melintang dada berbulu. Kalau emang harus ngadu buka jalan lu jangan ngomong. Oh, jadi gua suruh buka jalan. Mana jago lu? Nih, jago gua, Bang. Hah? Ayo, Oh, enggak. Gua bilang, Oh, salah ambil gua. Aduh. Hah? Nih. Jago pedot, Bang. Ini jagoan lu. Jago gua. Iya, mana jago lu? Jago udah ada kecilan lagi nih. Ini gua lawan orang apa galah, Bang? Bambu, bambu doyok. Udah nih hari kalau takut nih gua pulang. Lah, lu bilang gua takut. Bang, ada alang-alang, alang-alang, balik gede, Bang. Maksud lu? Lah, nih hari mending abang pulang daripada bini abang ya begini aja. Salah. Baru kali Di, balik lagi, balik lagi. Lah, gua disuruh pulang. Ayo Bang, ini hari gua katakan pada lu, Bang Es ngomong campur roti jalan licin, jalan kereta. Ah, ah. Ini hari lu kalau ngomong hati-hati batu cincin nyelip di biji masa. Serem bentar, Bang. Kok itu? Bang, gua mau nanya sama lu, Bang. Lu tahu kalis mana? Eh, lu tahu dalamnya rawa? Tahu. Lu pasti tahu kalis mana. Iya. Lu mau tahu nih yang namanya jawara? Gua kasih sedikit punya permainan. Boleh. Tuh, lu lihat jagoan gua tuh. Ayo musik. Hey. Oh, no. Kata Iwan Fals mah, jangan takut sama serdadu, senjata-senjata cuma belati. Nih hari jago mau diadu, kita lihat siapa yang bakal mati. Lu aja yang mati, gua mau. Lawan, lawan, lawan ya. Apa lu apa? Apa jagoan lu? Hah? Lu baru celananya yang dibeset, bentar lagi baju cuma beset. Nah, gua kata juga mending pulang. Kan kita punya kereta. Ini hari baru celana, ntar siang badannya gue sebek-sebek. Ada lu kentut. Iya. Aduh, Ji, gua kata lu kentut, Ji. Aduh. Lu mau lanjut nggak nih? Lanjut. Alang tanggung. Iya. Ajar. Oh, Bang. Mana? Mana? Gua bisa aja bisa. Mana burik kan? Lorok. Weh, jago ibu ini jago begitu ngeliat halaman ungu ya. Ini baru. Oh, kayak pisang ini apa? Wah, ubi yang ungu. Kita kalau camping, Bang. Oh, dia kagak pakai ngopel. Tuh jago gua. Itu jago lu udah kalah. Pakai beset lah. Mana? Coba dulu lagi. Tuh bang jago gua. Jago lu tuh berak-berak. Irit kita. Nggak sini nggak jago lu. Lah, lu jago. Ini bang jago. Hah? Iya, mana? Ini jago lu. Ini jago gua. Buset. Dari jago gua. Itu kan ada film. Tahu. Ini jagoan lu, Bang. Mana Bang jagonya? Hah? Mana jago lu? Ya, nih. Woi, jagoan gua nih, jagoan gua tuh. Tuh. Oke, begini juga jagoan dia. Hah? Kemarin di pasar dikeroyok, kagak ngapa-ngapa. Oh berantem. Hah? Kagak lari dia. Hah? 8 orang. 8 orang dikeroyok kagak lari pokoknya dia. Udah hebat. Kagak lari. Lawan 8 orang. Oh, hebat berarti ya. Hah? Bagaimana jumung lari? Apa salju bangun diinjek lagi? Salju bangun diinjek. Udah hebat itu. Jagoan. Lu berani aja? Oke, yang begini, Bang. Hah? Ya. Yang begini. Ya begigi. Iya. Hah? Lu hadepin. Hadepin. Heeh. Apa nih? Ya, lu sekarang. Sini apa kan? Kagak kelihatan. Lu mah videoin aja. Sama ini. Udah lu aja sih. Jangan lemah. Jago nawar. Tahu. Tahu apa ini? Apa lagi pergi? Eh bang, apa? Gua mau nganter juragan gua. Kemana? Duduk di kursi kelaminan. Persalinan, bego. Iya, kelaminan. Buset. Gua mau masak ke dalam. Oh, masuk. Masuk. Dia mau ke makanan dapur nih. Yang kalau di belakang ngabisin makanan doang. Dulu, dulu. Jago itu lah enak amat sih. Masa lo. Cet, mana gua mau jalan jauh-jauh lah. Dari pinggir bandara. Buset lah. Jago jadi rusuk biasa gitu. Aduh. Lu kalau ngiri jago yang jangan yang jember banget apa? Jadi lu kagak mau mundur, Bang? Gak mau. Lu kagak mau mundur? Kagak. Gue yang mundur. Dah, sih. Lawan. Gua lawan. Dia kagak mau mundur. Lah, lu terajang. Kerajaan. Iya. Kalau mau mundur apa? Udah tenang, Bang. Kita kebalikin urusannya. Wah, lawan ini mah. Bang. Ya, lu jangan main Ini jago, Bang. Jago. Buset, jago cak awal, Bang. Buset. Abang jago. Jago kok mah. Oh, jago. Eh, dia mau kukuruyuk. Aduh, jengkel lah. Jadi rusuh amat ini. Bang, sekarang gua mau nganter juragan gua ke dalam. Abang mau masuk. Iya. Ntar dulu bang. Kok ntar dulu? Ntar dulu. Iya. Iya, ntar dulu. Nggak boleh. Nggak boleh tuh. Ih, ini anak lama ini. Lu bro, gua masuk. Mau ngapain? Ke dalam lu. Mau ngapain? Ke dalam. Ya, mau. Duduk di kursi pelaminan. Pelaminan? Iya, udah buru lah. Ini anak ini. Udah bang, begini aja. Iya, coba. Bang, Ah. pukul tong-tong kayak cerme. Iya. Ntar dulu. Aduh, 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 aduh. Kaki dia yang injek sendiri. Bang, dari mana datangnya cinta? Iya. Kalau bukan dari mata. Betul. Ini hari kita jangan main cerita. Iya. Kita buktiin aja siapa yang bakal mati. Oh, jadi lu mau minta bukti dari gua? Iya, Bang. Gua kecil bukan sembarang kecil. Udah Keturunan. Keturunan. Udah kecil, udah kecil. Udah kecil gua. Asal lu tahu, Iya. binatang kecil si anak kancil. Iya. Masuk ke hutan nggak nyasar-nyasar. Ah. Ini bukan sembarang kecil. Biar kata kecil preman pasar. Oh. Asal lu tahu. Preman pasar. Iya. Bagian apa dia? Dia bagian yang bikin ini. Masuk di Bogor itu lah. Udah bang lu yang jangan banyak lu bang. Lu keluarin permainan lu. Mau ngeliat? Iya gua pengen lihat. Cek, cek. Ya. Ya. Mangkat lagi ya. Engselnya kagak bawa balik. Oh, ini. Iya. Dan gua bergerak ini. Ini jadi bang diterusin bang. Terusin. Diterusin. Terusin. Nah bang pegang nih. Abang yang di sini takut kejedot no. Ini abang sini nih. Kita pindah nih. Takut orang lewat. Oh, gitu. Ya tengah-tengah aja dah. Ayo kita buktiin. Awas, petok lo. Ini si Widi bagus banget. Pusing. Eh, kita coba ini. Gua tolongin sama gua. Ini nih gua demen nih. Jagoan gua nih. Baru lah jagoan gua. Hap. Ayo lawan, lawan, lawan. Age, age, age. Iya. Baik. Ayo. Iya. Awas. Mesin. Itu, woi. Rungsep, ayo rungsep. Ini si anak. Ya Allah. Ya, tolongin. Dari kemarin? Ini dari kemarin rungsep rungsep. Iya. Masuk. Nah. Ih, salah. Emang, ya, emang udah pada goblok. Ya, dong. Masya Allah. Ya, ya ini mah kalau misalnya bini diambil orang mah nggak tahu ini. Ini gimana ini? Ini baju lu buka. Ceritanya bakal begini. Rumahnya bugis pak. Rumahnya bugis. Kayak gua rasa mau dendam pribadi tuh. Ya lu pada kalah pulang. Emang sewot kita sama dia, Pulang. Ali, kita kalah. Waduh. Bagaimana? Po, pertahanin jangan, Po. Pertahanin. Bang, makan bakso paling enak pakai kuah, makan bakwan paling enak di belah-belah. Tadi kawan gua boleh kalah, sekarang lu lawan gua. Final. Oh jadi gua yang lawan lu apa saya yang lawan lu? Terserah. Bang, bang. Asal jangan tukang gampang aja pernah lawan gua pulang. Habis lu digebukin. Habis gua dikemplangin. Nah, gendang aja diketokin. Iya. Jadi, Iya. hah? Mana lu? Jadi lu kamu nyerah juga? Kagak mau nyerah, kata juragan gua pertahankan. Oh, pertahankan. Oh, ngerinya. Wah, oh, ibu-ibu hamil langsung beranak. Oh, pokoknya tadi kalau yang ada sangkain banyak-banyak amit-amit gua ya. Dulu itu sembarangan. Kok biar jelek begini mah, waduh. Wah, binatang film ini. Digila-gilain cewek gua. Oh. Iya. Ganteng. Gua digila-gilain cewek, bang lu mah gila. Jadi lu. Gila-gilain cewek di bang lu gitu. Ah, dikata gila lu gila mah gua keren kali lu. Eh bang, gua katakan sekali lagi, hah? Turkit, dia lu mundur sedikit kalau lu Oh, salah. jadi gua suruh mundur. Udah jelas. Sama lu. Nggak ada artinya gua mundur, Bang. Oh. Pertahanan gua kalau kata bapak gua pertahanan gua 3-4-4. Oh, jadi sepak bola ini. Iya. Pertahanan gua kalau kagak nyerang bertahan. Lu kagak ngeliat golok gua ini. Kagak, Bang. Di golok gua asli Cisuat. Eh gua taruh di peti di kawan. Iya. Ini hari kalau si Heru lu gak kasih lewat, gua bacok mati di mana besok pagi dari kawan. Hah? Gua katakan minggir. Oh, jadi gua suruh minggir. Udah jelas. Hari ini juga. Iya. Hah? Lu mau masuk? Lu mau masuk? Bang, Hmm? tadi gua udah bacok mari dua kata kagak ada yang ngelawat. Hmm. Bang, pukul kromong kayu jati ambil papan jadiin kasur. Nah, terus? Lu kalau ngomong depan muka gua hati-hati gua tampar kagak masuk. Wadah. Cek. Nah. Pegang. Minggir. Ini hari. Sial lu makanya nenek-nenek. Curang mainnya curang iya. Lah, Weh, kalau gua goyangin salah, digoyangin salah gimana? Lu tau sendiri. Aduh cantik itu pada masanya. Iya dulu itu mah. Era tahun 70-an. Masanya udah habis. Cantik pada masanya dulu ya, Nyai. Oh. Udah nenek-nenek duduk manis. Duduk manis, iya. Aduh. Jurusnya nenek-nenek berian. Oh, iya. Zaman dulu mah janda beria. Iya. Sekarang nenek-nenek beria. Nenek-nenek sekarang. Aduh. Gimana lanjutin? Lanjut. Lanjut. Terus bagaimana, Ru? Aja terus. Aja terus. Aja terus. Ini loh ini. Kamu berdiri akang aja lemah gua. Gua suruh lo nenek-nenek, waduh. Ribet. Waduh. Gua goyang salah nggak digoyang. Salah. Hah? Udah lu minggir. Gua suruh minggir. Hah? Nih. Lu masih penasaran gua? Di tempat lu sama yang bening. Agak ada yang dada, dada. Ngomong serius sih ngomong aku. Itu bener sama yang bening. Geng gua mendadain ke gua, bukan. Oh iya. Ger banget, ger. Oh, ambilin satu kek. Ini hari mah, gua lu nggak bayar nggak apa-apa. Lu hadepin si Bongkek. Lu yang enak, gua yang enak. Hah? Lu kagak tahu golok komentereng tuh. Hah? Lah kalau begitu capek. Mana BPJS gua? Lu gua perpanjang lu. Udah habis masanya. Lu masanya habis. Hah? Lah lu yang enak, gua yang enak. Biarin. Ya. Bro. Ajar, lu hajar-hajar mulu. Eh, gimana? Lawan jangan. Dia udah menyatakan sikap. Hah? Lu mendingan lu cabutin gua pulang. Eh, tuh, kagak boleh kata dia. Ini lawan ini. Nah, ini gua. Bro, lawan dia, bro. Lawan terus. Lawan terus, iya lu enak, gua enak. Nih, pegang nih. Ini hari gua kayak seru. Dia bisa masuk. Menang juga, gua menang juga. Hah? Gua katakan gua salah. Salah di belah sono langsung. Hah? Bagaimana? Bang. Bagaimana? Lu. Oh gua. Hah? Baik bang. Kalau begitu gua tahu bang. Ini abang bersama rombongan lengkap. Iya. Ada tukang tetamu, ada ondel-ondel. Bang, mangga bukan sembarang mangga. Weh, ngaji dia belum Oh. ngaji. Udah tahu sekarang jatuh ngaji. Baik bang. Lu tahu orang mati? Masuk YouTube nih mah. Orang mati jangan lupa dikirimin doa. Cakep betul. Jangan lupa pula disolatin. Betul. Gua tahu syarat pertama lu udah lewati, tapi masih ada yang syarat kedua. Kalau boleh tahu apa syarat kedua? Bang si Ratu pakai baju hitam belinya di pasar Keranji. Lah cakep. Ini bini juragan ayah pengen punya laki bukan hanya jago berantem tapi dia bisa ngaji. Oh, tenang masalah ngaji. Si Heru ini udah tugasnya. Iya. Iya, kalau gua juga baca kebangetan. Yasin 3 kali balik. Gue kelamaan siap. Keburu Jumatan. Lo ngaji lo. Allah baik lana. Masuk YouTube yang benar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kenapa nangis? Sedih ya. Ah, bener sedih. Bagus kan suaranya si Heru? Dia mah nggak main ondel-ondel doang, nggak main ketabuhan doang. Bisanya banyak si Heru mah. Ngaji juga bisa. Bukan. Suaranya. Bukan. Hah? Bagaimana? Apa lo? Lagi meninggal lu. Besok lu kata orang nangis. Kirain gua apa? Terharu. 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 Pengen bang jalan-jalan ke Bekasi beli sate 7 tusuk. Hah? Abang, saya ucapin banyak-banyak terima kasih abang bersama rombongan Bang Heru. Saya persilakan masuk. Oh, jadi udah boleh masuk bang. Masuk, Bang. Kalau begitu gue salam Eka Japin wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Demikian tadi dari